ribondelle, dans les faits la ribondelle. Je les aime les rondelles, dans les faits la ribondelle, dans les faits la ribondelle. Je vous en donnerai 200 et dans les faits la 200 dans les faits la ribondelle. Je vous en donnerai 200 et dans les faits la ribondelle. Je vous en donnerai 200 dans les faits la ribondelle. Je vous en donnerai 200 et dans les faits la ribondelle. Je vous en donnerai 200 dans les faits la ribondelle. Pour cela, il faut qu'il s'aime dans les faits la ribondelle et dans les faits la ribondelle. Pour troisième, Pelletier David. Venez chercher votre prix. Dans votre cadeau. Nous, on est encore là. J'ai peut-être déjà. Pour les brasses bombardes. Bon, on va faire un petit peu durer le suspense. Les brasses bombardes. Alors, les troisièmes, Meunier Roussel. Oui. C'est mieux que ça pour un peu de cours. Pour relancer. Il est en train de manger. Oui, il est en train de manger. Ah ouais, il mange. En deuxième, En deuxième, on peut pas avoir un on est là, brasse bombarde. En deuxième, Trimont Hervé.